Bueno, awe mainta nos tin un press conference pa invita pueblo di Aruba pa bin nos open avond dia 29 di april, di 6 or di tardi te cu 9 or di anochi. E intencion ta pa nos habri porta pa tur hende di Aruba bin wak e scol, pa bin wak kico tur nos ofrece. Hopi importante ta pa e mayornan bin wak e scol, pa nan wak e scol ta un bon scol y pa wak tambe kico nos ta ofrece na cada un alumno di Aruba, no? EPB ta un scol profesional, siña bo un ofishi. Na Aruba actualmente nos mester hopi, hopi trahador. Mi ta purba asina aki pa nos duna mayor informacion pa si bo kier sa caba cu bo ta bay haci un ofishi, bin EPB, bo caba EPB, bo por sigui EPI automaticamente. Si bo caba EPB, bo tin derecho di drenta EPI y bo por sigui studia. Awor bon, EPB ta comienso di un carera. Kinan bo ta cu bases di coki, di auto o di administratie y despues bo por sigui na EPI riba un nivel mas grandi y nos tin hende cu hasta bay Hulanda, no? Pero intencion ta pa mayor bin wak kico nos ta ofrece aki na EPB y pa tambe trankilisa nan mes cu scol ta un scol safe, e ta bon di educacion, pero vooral cu e ta safe. Pesey pa nan bin wak. Y tambe con moderno nos ta, nos aparatura ta hopi bon, nos ta full digital, tur mucha tin un computer, e ta scol ta hopi massa, hopi great. Awe mainta mi a invita pa nos por splica boso un tiki mas over di nos open avond, cu lo tuma luga dia 29 di april, di 6 or pa 9 or di anochi. Durante e open avond nos lo bay mustra pueblo di Aruba kico tur nos scol tin pa ofrece y con nos ta hinca den otro. Ami ta e parti di mi ta e ciclo basico, anto mi ta hopi ta pa nos hopi importante pa e mayornan y alumnonan di scol basico di zesde, vijfde tambe por bin, of mas chiquito tambe por bin pa nan cuminsa plan, bin wak kico tur nos tin pa ofrece den ciclo basico. Manera m'a splica, nos a haci un full un cambio di nos structura di scol, nos a hinca ciclo basico apart di e parti di beroep, cual ta pone tambe caminda nos tin mas trankilidad y espacio unda nos ta forma nos alumnonan, pa ora nan ta cla despues di 2 aña di ciclo basico pa nan por drenta e beroepscyclus. Y esey pa nos, bo ta te wak tambe, ta traha hopi positivo pa nos muchanan, dus e parti ta cu nan ta nos ta haci un grupo hopi mas chikito, unda e ta e impacto positivo ta hopi grandi. Y nos ta wak esey tambe cu bo tin un trankilidad y cu mayornan por ta trankil cu nan yiunan ta rustig hinca akinan, cu nan no ta meng cu e muchanan cu ta mas grandi, dus nan ta full apart, e ta manera un scol chikito hinca den e scol grandi. E open avond nos a bin cune pasobra nos ta mira cu hopi bia hendenan ta mal informa di EPB Oranjestad, dus di EPB en general, y nos ta haya hopi importante pa e mayornan mes bin wak. Paso nos por papia hopi efo, pero ya hopi biaha nan bisa si, tur ta papia, pero nos no kier esey, nos kier pa e hendenan mes bin wak y tambe pa nan por mak mee kico nos ta hasi. Y nan por wak y participa tambe den dje.